lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Long live, long live. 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 Lamsogo, lamsogo. Himnailai, himnailai. Silamlai, silamlai. Silamlai, silamlai. Omo Birmohon Bisi kaisa pandani bisingtwi o Nobin Chandra kamio 24 families ni 74 voters chini thansa chobao bubagrano logiri o Greater Tipraland chobao kwplai khaina hwnwi o Nobin Chaudhary parani kamini ba Birmohon Bisini lukurok de 24 families 74 voters jotono Tipra Mothani bana romphaikha. Tei swmai bo tangkha, tei kwchak kuphur khailiya, bubagrano bwskang salo Greater Tipraland demand no kwplai khainai hwnwi. Chini o joining pandao phaimanjak phaikha chini TTAADC ni Honorable EM, chini borom gwnang Sir Suhel Debbarma, tei chini Simna Tomakari ni MDC, chini Honorable MDC, chini Sir Robindra Debbarma, tei YTF ni Block President, Tripura ni Block President, tei TW ni Block President, tei joto sengkrak rok Mohanpur Block ni under oro pandao hai manjak phaikha. Bo bodol yakarwi phai? BJP. Bwswk voter, bwswk nukhung? 24 families ni 74 voters. Bwswk salo khe teibo phaino? Teibo phainai, karon ki bubagrani o thansa chobao, Greater Tipraland chobao, joto sara Tripura ni sara Tiprasa dophani lukurokno bwskangni salo jotono ready wnglaijak, toyar wnglaijak, bubagrano logi rwnai, bubagrano Greater Tipraland demand no kwplai khainai hwnwi. Kunu BJP ni khe kunu pod rok chongjak da tong oro rogo? Oro pod chongjak kwrwi. Primary ni member rok. Hambai. Hambai. Chini name sir.